Twabatebi ng'a gavana ni mama. Gavana ni mama, bono ere gakogoikia echia obo ochia obogavana, bas kubia otebire ng'a kubia kubia ange eteka eyemo. Omong'ina Rero ndera kanisa tiga tokwane. Rero ndere kanisa tiga tokwane. Mbuya mono sana. Nachakire gokwana bono abang'ina baminto moraa. Ritang'ani kabisa abo narenge na Fatong'esa aria eParis ya ya ekerubo ong'a amaiga amarito mbuya more? Mbuya mono sana. Eh, nachire aiga kwania apaye omong'ina, omong'ina omorito, omong'ina ntogoro. Rigeranie, rigereria anga amaiso, rigereria omwensa akongo, morigererie inga eriso, morigererie, mobwate amaiso. Amaiso ayio mobwate iga are amanene, amanene, mobekeranie chionsi pi amaiso ayio naya ntogoro. Bono twachire aiga ase engencho ye invitation twabwate. Omong'ina Jerusha narenge aiga ewiki eria atagete abakuani bene, na igoro nachete aiga kwaniaba yaye. Inkareta ebirebi, naende ntagete koeresa iga, Baria mwensi pi motarenge aiga igoro, ntogorogo abanchete iga ntebeti naende otigarie ekegancha ki'ebirebi. Iga ebirebi ebi naende mbire ororo, naende nkobirunde. Igo ng'onye nkwanyorete ekerebi igoro ngokenyora ore. Eria kabere, eyio iga ekorokwa CWA, inche nomokatoliki. Enyomba gekwagachwa nomotwe nebigoti. Omotwe CMA teiyo? Na inwe omong'ina agantebia, Mwebange buya buya buna abang'ina bebangete, na inwe abeke erisara y'ogokanya enchera eria mogocha in style mobegete etai, erinde nario morache mobeke omochumbe noyomo obo ngocha kobekera etai. Basi bono enkwana eye nero y'omong'ina, momorendere abana erikisa eye iga tore bono iga. Omong'ina iga are okorigeria abanto baye. Na ekero akorigia abanto ba, akorigeria abanto baye, iga akobera ase endagera ere, atoretere endagera torie, ere buya gose ere bobe. Inchera teiyo omong'ina aratige abanto bare enchara, aria ase ebinto bikorua, ebinto ebi goika abirusie, chingaki chigoika. Oyominto kemosi buna mwatebire mogasaine kwebanga. Omong'ina agare omong'aini omaete buna akobabanga, nere ogocha kobabanga, nere obaorokereria, akaorokereria Raila, nere ogocha gokworokereria ase ogosoa buna omogusii. Ere buya gose ere bobe? Chisemi tari intwe twatigaretwe abang'ina. Bono bono mombwate bobe ase emidia. Twegwenanire, mombwate bobe, mobasa goonchorera omong'ina amarieta buna mokare kogenda online naende mwamobekera erinde korwa omotwe igoro. Hapana! Igo mokomorusia chianga naende tomobisi chianga gekogera ere nomong'ina. Bono eraundi eye moroche nyamira yaito buna yakorekanire. Nyamira agayasareka, igo togoteba ng'a eraundi eye omong'ina agateneine. nensemo y'obogabana. Tari gochi koirora koboria obogwimenire. Asanti sana ntagete korwa chibesa chiaye bene. Tari boigo? Basi omong'ina agantoma na 20,000 shillings. Elifu ishirini ibateba ng'a gaki eke nakio kwabatengeria iga? Nabo bakoboria ng'a gaki nabagotengia iga naende elifu ishirini chioka? Tari mang'ana aye, reta. Omong'ina orure shilingi elifu ishirini, mbuya mono sana. Lakini rende onye nakobwata buya, ekanisa omanyete aa nekerisi tore. Tori monto komong'ainete ng'a nonde omobwatisi. Bono kwamochia goteba ng'a aria iga akoriera, achache aase tore. Aa bono ibaga riaye ndiyo. Intwe already twekorire ki? Twebangire. Onye gakoriera ase kasongo, ariere mpaka omoerio. Ntoigwanaine? Onde bwensi ore ase kasongo abe mpaka omo? Intwe already twebangire. Bono batebi iga, Oria orengerereti ng'a bono ng'a otorie aria eridegere rigocha goika tominyoke gochia aria, intwe twebangire. Naende bono iga, abagusi baminto, onde bwensi ore oboraai, onde bwensi okorigia oboraai, riuki nainwe nimaete moche mo nindoche aye, moche moirane nyomba. 2027 Onde bwensi onde otaiyo ase amatiang'i nyumbani. Twaigwananire? Igo bono toirane twensi amo, erio toike twechoke iga, toirane enyomba erinde egere tobwaterane. Tanya komoikia. Rero natebeti Father ngoika ara ataigetia. Father twakwana nere, nainche natema goika ere omosiko oria omospeaker, taimogetie esimi yane buna naansa gotera one term rero bagade kong'wa boake, timonyoreti lakini ekero nakwana ePA yaye, ontebia ngotoma arenge omochango. Igo tiga toire ng'a natome, gose natome ing'ana. Lakini buna mokoenda ka nomonto oria bw'omochumbe, motebie ekero tokobeka amagisi y'omonto otofeirire rero, nere omotang'ani tari gwetangora, ekiagera intwe ntwatagete gwetangora onye tanyare tare konyara goika aa. Chibesa tware konyora nechia gwetangora. Taiboigo? Omochumbe nere ore gokora ki? Gocha nachio. Ntoigwanaine? Igo bono genderera kobeka amaagisi ayio. Genderera beka amaagisi, naende Father tiga ndagotebie iga, abanto aba batochaire ekanisa yaito ya Catholic sana. Ekanisa ya Catholic yachairwe. Timanyeti gose togocha gotebia ababishop goika igoro. Toenderere kobasabera, mbachenchie, erinde egere basike ekanisa yaito. Chikanisa bono iga ibakominyoka igoro aa, Embeo igoro aiga oranyore chindege chigotwomana, bakoenda chikanisa chinde otamanyeti gose ne.